Khe taoh le, Isor ni kautma wo chung hahma chung khe na. Tini nrao bai khe Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouh ye ang ma phaimo le, Jisu Khristo phrungmo ni kautma se. Chung Mathai bsung 6 ni tang 23, aro pore khe chung mai ou, abo ni kautma wo no chung kho ye Isor ni kautma chung salaima chung khe na. Isor ni ha bai tongmul thihma no se skang rtuh di hingmo ma se chini kauma ong nai. Isor ni ha bai tongmul thihma no se skang rtuh di. Are phai di, chung abo kautma no chung pore chung halaigra na. Mathai bsung 6 ni tang 23. Himba nrao Isor ni ha bai bini tongmul thihma no se skang rtuh di, akhe bo joto manoi le abo ni loge wo thepha ye ri yag nai. Bo chung poremo ni deing yo chung no michimai nai Isor srabo kta khe ri ni ong thou. Uaingsouhma le tre saingsi ya, aini baoh panda wo uaingsouhma saing ha, are mi aini saoh slái uaingsouhma saingnai bachoi no pho no aini khaphang khakchangmo abo no ma yaphaih ou. Khe ro chung pore khe chung mai ha, Jisu Khristo samo ni kautma se. Isor ni ha bai tongmul thihma no se skang, poila skang thaoh wo nrao rtuh di. Akhe bo joto manoi le abo ni loge wo thepha ye ri yag nai, are hing. Tmamo ni panda bo kautma no, bo kauthai no Jisu Khristo le saphi ye ma tong. Isor ni ha bai tongmul thihma no chung poila wo chung skangther wo chung rtuh khe se, bo joto manoi le thepha ye ri yag nai hing ye Jisu Khristo sa tong ou. Yar mi bo joto manoi le tma phi, ro chini thing yo bo kautang keha chouh pore ang si khe question tong ou. Bo joto manoi le abo ni loge wo thepha ye ri yag nai hing ye samo ma, tma manoi ye thepha ri yag phi nai hala. Chung abo no sinai sing khe bo bini kautang solmo ma no chung sinai no. Bo bini context, sahka ni chung kautang no keha por khe si ou. Tma no thepha ri nai hing Jisu Khristo sa tong mi sing khe, Mathai bsung 6 ni tang 21, aro pore na, aro khe bodei khe sa ou. Are mi tma no chá yag nai, tma no nung yag nai, akhe tma no kang yag nai hing ye choungpheh ye ta uana di, are hing ou. Tma no chá yag nai, tma no nung yag nai, chámung nungmung tui ye uanamo, akhe kaimung chungmung thumung chungmung no tui ye uanamo. Abo rao bo panda nrao ta uana di. Himba nrao le tma no skang poila rtuh nai hing ya sing khe, Isor ni ha bai bini tongmul thihma no se skang rtuh di. Poila, first priority, chung rema le Isor ni ha bai tongmul thihma no skang rtuh di. Are ong khe se nrao purthimbi tongnang sa nrao ni baoh panda tma nang tongnang, chámung nungmung nang ou, ro ha wo tongsa wo chung thang ye tongnai ni panda wo chámung nungmung nang ou, kaimung chungmung thumung nang ou. Abo joto rao nang nangmo manoi rao no le, nrao Isor ni ha bai tongmul thihma no se poila rtuh mi sing khe, skang thaoh khe mi sing khe, abo rao no le loge loge se thepha ye ri yag nai, are Kchusoyang Isor kau ri tongmo ni bthaima se. Are mi ro chung sima, phola ni nangmo bai, bahai mthui ni nangmo ma no Jisu Khristo skaoh ye sa tong ou. Buktui nangkuh phi hingmo no Jisu Khristo sa tong se. Keha khe bahai mthui ni nangmo, bahai mthui ni nangmo le chung, ro chung pore lai khe mai ha. Chámung nungmung, kaimung chumung, bo bahai mthui ni nangmo se. Tre keha Jisu Khristo sa tongmo khe Isor ni ha bai tongmul thihma no se skang rtuh di hingmo khe phola ni nangmo ma no se. Are mi chung uaingsouh naima le tma hing khe chung brouh mnusu rao, chung saohthaih kouhma le abo phola ni hamari, phola ni hampanda no se saohthaih kouh nai nang ou, are ye Jisu Khristo khe phrung tong se ro. Brouh rao btui no saohthaih phi ya sing khe, brouh rao saohthaihmo khe jang bahai mthui no saohthaih ou. Kma no chá yag nai, kma no nung yag nai, kma no thu yag nai, kma ye khe yag nai, purthimbi ni mkoih bai khe nai ye nuhmo ma abo joto no no bahai mthui ni nangmo ma no brouh rao khebu saohthaih kuh ou. Jisu Khristo samo khe abo ya. Abo no saohthaihmo le nrao phola ni hamari, phola ni hampanda no se nrao saohthaih kuh ye hing di hing ye phrungmo ni bthaima se. Abo khe se abo no bahai mthui nangmo le abo ni loge loge thepha ye ri nai, are ye Kchusoyang Isor sa ou. Tre Bible kautang por pho mai ou Jisu Khristo sa ou. Phola ni hampanda khaoh ye saohthaih kuh di, are sa ou. Nrao bahai mthui ni bo panda wo nrao, bo purthimbi tongnang song wo, nrao ham ye chuh ye thanngphi pho, nrao ni phola se hamyama wo klái tong mi sing khe nrao le mungha pho chuh ya, are sa ou. Are che kha kautang kathing thai chung pore gana, Mark bsung 8 ni tang 36. aro bodei khe Jisu saphi ou. Tma ong mi, keha brouh ha ktor manang no maipaiphi ye bini rangma no kma yag tong khe, bini tma le kamaimo tong si? Ro srai khe por khe chung mai ou. Keha brouh ha ktor manang no maiphi tong ye, purthimbi ni nangmo, bahai mthi ni nangmo ha ktor manang no maipaiphi tong ye pho, bini rangma no kma yag nai ong tong khe, bini rangma, bini soul, bini rangma se, bini phola se kma yag nai ong tong mi sing khe, bini kma le kamaimo tong, are ye sa ou ro. Are mi nangthaohmo ma le abo soul, abo rangma ni baoh panda wo, abo phola ni hamari baoh panda se brouh rao le saohthaih kuh ni nang ou, are sa ou. Ro ha wo chung chachuh ye ha ktor manang maipaiphi tong pho, thoipaimo ni yakgu wo ang norok wo klái ye ma tong sing khe, abo aini rangma se jonom jonom thoimo zaga wo klái ye ma tong sing khe, aini kma hamo tongphi, are ye Jisu Khristo sa ou. Are mi ro chung uaingsouhma le Jisu Khristo chung no sa tongmo ma le, phrung tongmo ma le, nrao abo phola ni hamari, thoipaimo ni yakgu wo nini phola ni hamari, phola ni ham panda no se nrao saohthaih kuh di. Phola ni hamari, phola wo ham tong khe se, phola wo khakchangmung mai tong khe se, nini bahai mthi ni nangmo le Kchusoyang Isor si ou, nini kma nang tong, kma mai ni nang tong, kma chámung nang tong, kma nrao chuh yang tong, Kchusoyang Isor si ou, abo rao no le thephai re nai. Are hing ye Jisu Khristo sam se ro. Bo bini kautang solmo sahka chi chung pore khe mai ou. Jisu Khristo example la samo rao chung juge ni ma salai ou. Tau raoba maya mrung ye de tei brao ni chámo ni bo panda wo. Are hing ye Jisu Khristo example la ye sa ou. Tau rao le muha pho maya mrung ye tongmo kroi. Chámung rung ye tongmo bo kroi, arphuh brao ni houhphai ti no, brao ni chá bo panda no Kchusoyang Isor brao no khroh khroh khe ri ye, keha tau pho ma chá ye poh khe klái ye thoi tongmo kroi. Abo dei khe se Kchusoyang Isor brao ni chá bo panda pho ri ou. Nrao no pho ang ri nai se, nrao le brouh se, aini rubo dei khe snamo brouh rao, nrao no ang naikol ou, care khe ou. Are mi nrao le saohthaih ma le abo ma no chá yag nai, ma no nung yag nai, ma khe yag nai, jang bahai mthi no saohthaih kuh ya mani, jang phola ni hamari jila kho bai se nrao saohthaih di, are sa tong se. Are mi ro chung uaingsouhma le kmai se khe chung thema ro chung sima le phai di chung khathoinai rao. Chung purthimbi tongnang ksa wo, bahai mthi yo chung thang ye tongphi pho, bahai ni bo panda so uaingsouh ye choungphi ye chung uana tongma kroi. Ro Jisu Khristo le bo no sa tong se. Bahai mthi ni nangmo mo bai khe nrao uaingsouh ye uana ye choungphi ye mau ye tongma kroi. Nrao se bahai mthi ni jila kho bai choungphi ye mau ye tong mi sing khe nrao le khathoi ya rao bai ba se ong ha, are sa ou. Khathoi ya rao se bodei khe choungphi tong ou. Kma no chá yag nai, kma no nung yag nai, kma no kaing yag nai, purthimbi ni jila kho bai, ajang kho bai saohthaih ye thanngmo ma le, khathoi ya rao bai ba se ha nrao le, are Jisu Khristo sa ou. Himba nrao le jang phola ni hamari, phola ni ham panda kho bai se nrao naisuh di, are sa ou. Yar mi saohthaih kouhma le jang phola ni jila kho bai se ham panda chung nang ou. Biaram ni kautma pho chung sa na. Bible wo chung nuhmo le biaram no pho, chini phola ni biaram no se skang hamri ou. Chung Bible kautang chung kathingthai chung pore chung halaigra na. Kuarenai Rchamung lombor 100 lombor 3 ni tang 3ma. Bung le nini pap rao joto no karkhoinaiha sei, nini jesuh biaram hamrinaiha sei. Ro sa ou. Poila le tma hing si khe chini pap joto no kare khuinaiha sei are ou. Tarpore se chini biaram, chini bahai mthi ni beingtai biaram no pho hamri ou. Are hing ye ro chung pore khe mai ou. Bo kautang wo samo ma le tma hing sing khe, chini pap ni bthaima ni biaram no se skang hamri ga ou, are sa ou. Biaram beingtai, chini bahai mthi ni beingtai biaram no hamri ni skang le, chini phola wo biaram ong tongmo. Chini phola wo biaram ongmo le brekhe biaram ongphi sing khe abo pap ni bthaima dei no chung biaram ong ou. Chini phola beingtai klái tongmo, chini phola lum ye tongmo le brekhe phi sing khe, chung pap samung ni yak bera ya ong khe, chini phola no beingtai klái ye lum ye klái tong ou. Yar mi se abo pap ni khoma mai khe se, abo pap karkhoihmo mai khe se, abo aini phola le sra ye bahcha ou, phainang khe bahcha ou. Yar mi se chini bo bahai mthi ni beingtai biadi no hamri ni slái skang le, abo chini phola ni biaram no se, pap no se kare khuigra ou. Tarpore se chini beingtai, purthimbi ni beingtaimo ma, bahai mthi ni beingtaimo no hamri ye tuisa ou, are ou. Tre kha chung example nai mai ou. chleingnaha, raohya klái tongnaiha no Jisu Khristo hamri phuh wo brekhe sa. Chleing ong ye raohya klái tongnaiha no Jisu Khristo hamri phuh wo bung bodei khe abo chleingha no sa ou, O bsa, nung khaka di, nini pap rao no kari khui yag ha. Abo chleing ong ye raohya klái tongnaiha no Jisu Khristo sosa ye hampanda rimo le skang bung samo le, O bsa, nung khaka di, nini pap no le kari khui yag ha, are ou. Abo phola ni beingtai biadi. Phola wo biaram klái tongmo, phola wo raohya klái tongmo, phola wo chleing ong ye tongmo, bahchamai ya ong ye tongmo, abo no se skang hamri ou. Abo hamnai se khe chung pap ni kari khuimo no mai ni nang ou. Are mi ro chung uaingsouh naima le kma, chini bahai mthui ni biaram no chung hamri ni hing saohthaihmo le abo phola ni biaram no se hamri ma chung nang ou. Are Jisu Khristo no sa tong se. Bo chleingnaha pho jokhon ni bini pap rao no kari khui yag khe, jang phola ni beingtai biadi hammo ni loge loge se bini bsaoh ni chleing ong ye tongmo torko automatically ham ye bahcha ou. Are mi chung uaingsouh koma le, saohthaih koma abo phola ni wo se. Chung beingtai ong pho, purthimbi ni beingtai meh pho, aini phola wo de beingtai biadi ong ye tong chung naihoih thai se. Ang ba pap samung wo de gbu ye tong kho. Abo ni ang kari khuimo khoma khemo ma ang mai ni nang ou, Kchusoyang Isor ni thing yo. Abo ong khe se, jang phola wo ang hamari ong khe se, aini jang bahai mthui le automatically ham nai se. Tei pho chung salai dei. Tma no chá yag nai, tma no nung yag nai. Jang phola ni jila kha bai chung saohthaih khe se abo loge loge thepha ri ou. Nini chámung, nungmung, kaimung, chumung, thumung, chumung. Thepha ri dei khe se, beingtai ni biadi pho aini phola ni beingtai se skang hamgra khe. Aini phola ni beingtai se skang hamgra khe, ano pap khoma khemo ang mai khe, tarpore se abo nini bsaoh wo nini bahai khe nung kma beingtai ong ye tong, ham panda thuh ou. Are mi chung uaingsouh kuhma le tma. Chini phola ni beingtai se ham ni nang ou. Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo. Chung beingtai kláipai tong no, phola wo beingtai klái ye biadi ong ye, riki gbapai tong no chung. Phola wo. Abo ham panda thouh ye chini phola ni hamari bo panda no Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi ou. Chung Isaia duari sa ou ne. Jisu Khristo no chaibuha bumo bai, bini bung no kpla chausimo bai khe se chini kpla rao, chini beingtai rao ham ha, are sa ou. Bung no busimo bai, bung no spraohsimo bai khe se, Jisu Khristo ksa kláimo bai khe se chini phola ni biaram beingtai ham ha, are sa ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, aro Jisu Khristo naihoih ye sa tongmo le, nrao le phola ni jila kha bai se skang rtuh di, are mi se. Phola ni jila kha bai skang rtuh di, bahai mthui no rtuhmo ni slái, phola ni hamari jila kha bai, phola ni thangmul jila kha bai se nrao hamgra di, are mi sa ou. Bo keha tre keha example ang sa nai. Martha bai Mari ni kautma chung joto simo se. Martha bai Mari ni kautma wo chung kma nuh. Martha ni thing yo Jisu Khristo naroi kaphai mi, nouhthaoh kaphai mi. Khe bodei khe nouhthaoh naroi kaphai phuh wo jang Martha le kma hala. Brao khe Martha bai Mari tong, khunoi tong ou. Jokhon Jisu Khristo Martha song thing yo nouhthaoh kaphai khe Martha le kma khe, Jisu Khristo no bo khe moinai, bo khe konai hing se, hamung sini se choungphi ye jing so, kma mui ba chári nai hala, kma ba khe nai hala hingmo ma, uaingsouh ye jing so, mung ye tong mi bung khe. Jang Mari le kma khe phi hala hing se khe, Jisu Khristo brao nouhthaoh kaphai ye Isor ni kautma samo no, Jisu Khristo yaphao khuri yo kouh achouh se khna tong bung le. Martha gingsa ha. Bung khe Jisu Khristo no moinai se slah ya. Jisu Khristo kma kau sa tong, maha chung slah ya bung le. Himba brekhe bung no Jisu no mung ye hoih nai ha. Himba jila kha bai se choungphi ye uana tong ou. Arphuh Martha Jisu no sa ou, Probhu, naigra di, bo Mari no thokhlaigra di, ang le slah ya ongpai tong ha le. Nung no moinai, nung no chári naima wo sa no slah ya ong tong le, bo Mari le kma baro boicho achouhphi tong. Are hing ye Martha sa ou. Arphuh Jisu Khristo kma kau sa Martha no, O Martha, nung le hamung sni ya ni, purthimbi nangmo rao no choungphi ye se nung le uana ye bkha bai ye tong sing le. Nangmo le mungha chouh se nang ou, are sa ou. Abo nangmo ma no bo Mari le mai ha. Abo le bung maimo le keha pho seih ye tinang mai ya, are ye Jisu Khristo Martha no kau pherao ou. Aro chung uaingsouh kouhma le tma, Jisu Khristo no nangmo priority nangthaohmo le abo Mari maimo ma se, Jisu Khristo ni thangmo kau maimo ma se. Abo se brouh le nangkuh ou, are hing Jisu Khristo le sa tong se. Nangmo ma le mungha chouh se, are hing sa ou. Abo ma no Mari le mai ha. Nung khebu ha mung sni ya no choungphi se uana tong ou. Bahai mthi ni jila khaoh bai choungphi ye uana ye tong se bung khe. Je khe Jisu no mohe nai, Jisu no chári nai hingmo jila khaoh bai bung khe choungphi ye uana ye Martha, Mari no se gingphi tongsi ou, nangkhruh ya hing se. Bo se Isor ni mkoih yo le abo Mari se kaham thaoh ong ye tong ou. Mami bung le abo Jisu Khristo samo kautma kauthai no khunju hoih ye, phola ni khunju hoih ye khna ye, yachaoh la ye, abo thangmo phola ni asirbad no mai ha. Phola ni asirbad no mai ha. Yar mi se Jisu Khristo khe sa ha, nung le ha mung sni ya choungphi se uana tong ou. Yar mi abo Martha samung tang tongmo hamya le ong ya, purthimbi nangmo ma pho no nang ou arphuh wo. Jisu Khristo pho mai chá ni nang ou. Abo no bung pho saohthaih tong se. Martha samung tangmo pho hamya ma le ong ya. Bo se arphuh nangmo se nangmo no Jisu khe sa nari se aro. Nangmo ni slái nangmo, hammo ni slái hammo, chumo ni slái chumo khe abo phola ni jila khaoh bai hammo ma, abo Mari maimo ma. Mami bung khe yaphaoh khuri yo kouh atouh se Jisu kma kauthai no phrung tong abo no khrap khe khnaruh ye khaphang wo chu ye sasaoh ni thangmung le phrang mi. Nangmo bo khe abo se nangthaohmo ma no Jisu khe sa tong se. Yar mi chung uaingsouh kma le kma Jisu Khristo rao phrungmo le, phai di chini thangmung lo chung brouh mnusu rao chung nangthaohmo le abo phola ni jila khaoh bai se chung saohthaihlai na. Abo khe se purthimbi ni nangmo le loge loge wo thephai ya no ri nai. Ro chung pore khe mai ha, Isor ni ha bai tongmulthihma bo mungnoi no rtuh di, are hing sa ou. Phola ni hamari ni jila khaoh bai rtuhmungma. Khe chini thing question souhphai ou, Isor ni ha rtuhmungma ba brekhe phi, Isor ni ha ba buktui phi, chung brekhe rtuh nai abo no. Chini thing question souhphai ou. Phola ni jila khaoh bai chung, hamari jila khaoh bai chung rtuhmo, Isor ni ha rtuhmo, Kingdom of God, Isor ni ha rtuhmo, abo le chung brekhe rtuh pheh nai, chini thing question souhphai ou. Jisu Khristo no pho waiha question khe na khe Pharisai rao bai khe. Isor ni ha, Isor ni ha hingmo ma, ma phuh souhphai phi nai hala, buktui ong phi nai hala. Are hing ye Pharisai rao bai khe Jisu no song ou, Isor ni ha ba buktui phi? Are hing song phuh wo Jisu Khristo sa ou. Isor ni ha le brekhe phi hing song phuh wo Jisu Khristo samo le tma hing si khe, Isor ni ha le nai ye nuh yag naima khe le phai ya. Luk bsung 17 ni tang 21 aro pore khe mai ou. Isor ni ha le nai ye nuh yag naima khe le phai ya, akhe being pho bo se, ubo se nai di hing ye pho samai ya. Tma hing khe nai di, Isor ni ha le nrao ni bising yo se tong ha, are. Mkoih bai thang bai khe Isor ni ha le ubo se, akhe se, akhe se samai ya, Jisu Khristo sa nari ou. Bo se Isor ni ha le nrao ni bdul wo se tong ha, are sa ou. Ang se Isor ni ha hing sa tong se bung le. Nrao ni thing yo bahcha ye sa tongnaiha ang se Isor ni ha le, are se. Nrao ang no mai khe, ang no khathoi khe, abo Isor ni ha wo no nrao kláising ha. Abo no sa tong se. Mkoih bai thang bai khe ubo se Isor ni ha le, ubo se hing ye, Isor ni ha wang khe kani kani khe baoh tongmung kroi. Pharisai rao no Jisu Khristo sa tong ou. Ubo se, bo se hing ye samaimo ong ya Isor ni ha le. Bo se bung samo le nai di, Isor ni ha le nrao ni bsing yo se tong ha. Nrao ni bsing yo se tong ha mane kma? Ang Jisu Khristo se Isor ni ha. Je brouh ang no mai nai, je brouh ang no khathoi nai, bung no phola wo abo hamari Isor ni ha wo kláising ha. Yar mi chung uaingsouhma le kma, Isor ni ha le kma phi ya sing khe, mkoih bai thang le nuhmai ya mano. Bo se ro chung tre ka sima. Isor ha tuimo, Isor control khemo le ro purthimbi manang no bini icha se, bini control se, bini ha no bo purthimbi manang wo. Chung Bible pore khe chung mai ou. Purthimbi manang overall wo bung tui ou. Arphuh brouh mnusu rao no khe free will rimo tong ou, saoh murji tangmaima rimo tong ou. Abo Isor ni ha wo nung khaphoi ye hahsoing nai de, hahsoing ya de, abo khe brouh rao no rimo ma tong ou. Tang murji tangmaima rimo ma tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, Isor ni ha wo nung bai ang hahsoing nai de, hahsoing ya. Abo Isor ni ha bai tongmulthihma no skang rtuh di, abo Isor ni ha wo ang ba hahsoing nai de, hahsoing ya. Aro Isor ni ha wo ang hahsoingmo le tma hing si khe, Jisu Khristo no ang kose ye, aini pap tongmo no kose ye yachaoh lamo no Jisu Khristo ni joli bsing yo chung kláising ha. Jisu Khristo ni ha wo kláising ha. Chung Bible pore khe mai ou Jisu Khristo kma kau sa. Mark bsung 11 ni tang 8 aro pore khe mai ou. Sal le pungphai ha, Isor ni ha tuiphai yag naima le sampha ha. Bukha sláisa di, akhe Isor ni kautma kaham no khathoisra di. Bukha sláisa di, are hing ou. Are mi Isor ni ha no chung hahsoingma, Isor ni ha no chung metma, Isor ni ha le tma phi Jisu Khristo se. Chung abo no chung brekhe bai nai sing khe, bkha sláimo ni deing yo se chung Isor ni ha wo le hahsoing nai. Abo ma le mkoih bai thama khe nuhmai ya. Nuhmai ya ma Isor ni ha se. Je brouh pap ni kose ye Jisu Khristo no yachaoh lanai rao no brao ni khaphang wo Jisu Khristo nouhthaoh la ou, Phola Kthar nouhthaoh la phai ou. Abo no bini ha ong ha, ro chung uaingsouhma le. Mkoih bai thang bai le nuhmai ya Isor ni ha no le. Bo se, nung Jisu Khristo no yachaoh la khe, nung Jisu Khristo no khathoi khe, pap ni kose ye nung yachaoh la khe, abo Isor ni ha no nini khaphang wo ong ha. Abo se ro chung uaingsouhma le. Isor ni ha nini thing yo tongphai mi se ong ha. Abo no chung Probu phrungmo prarthana chung sa ou ne. Nini ha ro ongphai si thou, are hing ne. Nini murji bai kchuha ongmo dei ro ha wo pho ongphai si thou. Nini ha ro ongphai si thou hingmo le tma hing sing khe, aini khaphang wo nini ha khe phai di, are hing se. Kchuha wo nini murji chole ou, nini icha se ong ou kchuha wo. Abo dei khe se aini khaphang wo pho nini murji se ongphai si thou, are hing se. Bo chung Probu phrungmo prarthana chung hingmo. Nini ha ro ongphai si thou, nini murji bai kchuha ongmo dei ro ha wo ongphai si thou hingmo le, aini khaphang wo hing se. Bo aini khaphang wo nini ha khe di. Nini choungmo se ong si thou, nini kauaing se ong si thou, are hing ye Jisu Khristo no yaphaih tong se. Are mi Isor ni ha le tma phi ha sing khe bo no, ang Jisu Khristo no khathoi ye yachaoh la ye, aini khaphang wo bung no raja chárimo, bung no nouhthaoh rimo ma no, aini khaphang wo ha ong ha, nuhmai ya ma ha se abo khe. Mkoih bai thang bai khe nuhmai ya bo le. Abo no Jisu Khristo bo sa ou, Isor ni ha le ubo se abo se hing ye mkoih bai thang bai khe nuhmaimo ya. Himba Isor ni ha le nrao ni bdul wo se tong ha, are. Mami abo sa tongnaiha se Isor ni ha. Abo Jisu no mai khe se, Jisu no khathoi khe se, Jisu no yachaoh la khe se, nini khaphang wo nouhthaoh la ha. Nini khaphang wo raja chá ha. Nini khaphang le Isor ni ha se ong ha. Abo le nung ang le nuhmai ya. Nuhmai ya ma ha se Isor ni ha. Kingdom of God, Isor ni ha nuhmai ya ma se. Bo se tre ka nuhmai naima ha tong ou Isor. Ro purthimbi yo mkoih bai thang bai khe nuhmaimo khe ma bung ha tuinai se. Abo chung juge no ma salaimo, abo le tma hing sing khe, bosi saisa bung ha tuinai se Jerusalem kore no achouh ye, abo le bini joto Jisu Khristo raja ni ba raja, ktorther ni ba ktorther, chubagra ni ba chubagra khe bung ha tuimo ma, brouh mnusu rao joto nuhnai se, bung raja chámo. Jerusalem wo bosi saisa bung ha tuima tong ou. Abo khe joto brouh rao mkoih bai thang nuhnai se. O, taoh wo le Jisu Khristo se raja chá ye ha tui ha le hingmo ma, mkoih bai thang bai chung nuh nai. Abo raja wo pho, bung raja chámo ni jora wo pho, sbo le maising phi nai, sbo le tongsing phi nai ha sing khe, abo no. Tai se yaphang chi jora ni khaphang wo Jisu Khristo no raja chári ye, Jisu Khristo ni ha khe nai, brao no abo Jisu Khristo poibri ni dok dok khe mkoih bai thang khe raja chámo wo kláising nai. Nrao chung nuh ang joto pho, chung khathoinai rao mo panda wo, Jisu Khristo no chung nouhthaoh ri ye, raja chárimo panda wo, Isor ni ha, chini bkha wo khemo panda wo, chung pho abo Jisu Khristo, waiha bung bosi saisa ha tui pho, nung bai ang pho maising nai se. Abo se Isor ni ha. Keha khe nuhmai ya ma Isor ni ha, to chini bkha wo tong ou. Jisu Khristo bai chung phola wo thang ha, ong ha. Chini thing yo raja chá tong ou, Phola Kthar nouhthaoh la ye tong ou, kuarenouh nouh khe ye tong ou. Nuhmai ya abo le, keha pho nuhmai ya. Himba waiha le mkoih bai thang ba khe chung nuh nai se. Are mi Jisu Khristo samo le, Isor ni ha no rtuh di hingmo le, nung Jisu Khristo no de yachaoh la ha, abo se. Kau bai so thang tha sing khe, Jisu Khristo nung khathoi ha. Tei bo chung salai nai. Isor ni ha le sampha ha. Chung kma khe nai, chung pap ni kose ye Jisu Khristo no yachaoh la nai se. Bo se Jisu Khristo no rtuhmo ma le. Jisu Khristo ni ha chini khaphang khemo ma le. Are mi nrao joto le ang asa khe ou, khathoi ou, Jisu Khristo no nouhthaoh lanai rao se. Jisu Khristo no raja khenai rao se. Chini khaphang wo Jisu Khristo ni ha khenai rao se nrao joto. Are mi chung le abo no no chung no naisuh kho nai. Abo se phola ni hamari le. Phola ni hamari le abo se. Kma no chá yag nai, kma no nai, abo jila ka bai chung choungphi ye uana tongmo ni slái le, Isor ni ha Probu aini nung nouhthaoh la di. Chung le abo seingphleh nai se. Aini ha wo aini murji ya, abo aini bkha wo nini murji chole thou. Hingmo ma jila kha bai se chung le yapri se nai. Abo ong khe se, abo tai pho purthimbi ni nangmo ma rao, bahai mthi ni hamari pho no, biaram ni hampanda pho abo pho loge loge thepha re nai purthimbi ni nangmo ma joto rao no. Bodei khe se Kchusoyang Isor sa ou. Akhe ro tre keha chung mai ha, tongmulthima are sa ou na. Ro chung no mungnoi rtuhma ni kautma sa ou ba. Keha ma khe chung salai Isor ni ha rtuhmo le tma phi, Jisu no chung yachaoh la ye chini khaphang wo ha khemo ma se. Chini bkha wo Isor ni murji khemo ma no chung Isor ni ha rtuhmo le ong ha. Tre keha saphimo khe tongmulthima are hing ou, tongmulthima. Bo no chung, chini Kaubru bai khe chung tongmulthima hing ou, uaingsa kau bai khe dormo are hing ou, dharmikta, Hindi rao bai khe dormo, saikor bai khe righteousness are hing ou. Khe bo tongmulthima le tma phi, abo dormo le tma phi, chung salai ou. Dormo tuima ni kautma chung salai ou. Chung Christian khathoinai rao le dormo tui tong ya. Chung Christian khathoinai rao le dormo tui tong ya. Chung Christian khathoinai rao le Kchusoyang Isor khe relationship gbomha khe tonglai mi se. Tai pho salai khe ne, aini khaphang wo Jisu Khristo raja chári mi se. Chung le dormo samung tui tong ya. Chung Christian rao le. Bo ni kautma no tre ye sa ye sama, tre next ni sermon rao ang tuibi nai. Chung Christian le dormo tui tong ya, Jisu Khristo no raja chári mi se. Bung bai pal relationship gbomha ong se. Abo ni kautma. Yar mi boro pho no bo tongmulthima le tma phi, ang dormo tuimo le tma phi sing khe, chung Jisu Khristo no je brouh yachaoh lanai rao, je brouh khathoinai rao se Isor ni mkoih le tongmulthima ong ha. Phai chung khathoi thai Bible kautang pore na. Roman bsung sungthamma ni tang 22, aro pore khe chung srai khe mai ou. Chung tongmulthima ongmo ma le brekhe mai phi, chung pore lai na. Isor tongmulthih khemo le Jisu Khristo no jesuh khathoinai rao no brao khathoimo ni deing yo se khepai ha. Tma hing khe, keha no pho juda khe yag ya. Mungha keha no pho juda khe yag ya. Chung khathoimo ni deing yo chung Jisu Khristo no yachaoh lamo ni deing se chung no le tongmulthima brouh khe yag ha, are hing ou. Tongmulthima brouh. Chung uaingsouh nai gana. Chung tre tre dormo ni kau no chung sa na se khe brao le brekhe dormo tuinai, brekhe tongmulthima ong nai se brao le saohthaih ye tanglai ou. Dormo brouh nang ongnai ni panda brao le saohthaihlai ou. Bo se kasouhmai ya brouh le. Samung kaham tangmo bai brouh rao dormo nang ongmai ya. Kasouhmai ya. Tma mi sing khe chini samung kaham tangmo rao le Kchusoyang Isor ni mkoih yo le nouhsuh ni risroi suh dei abu se are sa ou. Isaia dori le srai khe sa ou. Chini samung kaham chung saohthaih ye samung kaham tangmo rao le Kchusoyang Isor ni buskang wo thanng ye drao mai ya. Nouhsuh ni ri ni abu ongmo dei se chini samung kaham rao le Isor ni thing thanng se gboingpai thanng nai se chuh ya. Yar mi chung tongmulthima ongmo le brekhe phi ha sing khe, bo no Jisu Khristo no je brouh yachaoh lanai, je brouh khathoinai, Jisu Khristo no nuhthaoh la ye bini ha, bini bkha wo Jisu Khristo no khaphang wo Isor ni ha khe nai, brao no se Isor ni mkoih le tongmulthima hing ye tuke se ou. Brao se brouh kthar rao le. Chung sorgo thanngmaimo ma, ang saohthaih ye, ang tangmo bai brouh kthar ong ye sorgo thanngmai mi ya. Sorgo groi nangma le betha kthar rao ni zaga se. Kthar se, Kchusoyang Isor tongmo zaga se, betha kthar se. Hing khe aro ang thanng nai sing khe ang pho no kthar ong ni nang nai ne. Tongmulthima brouh, dormo nangha ang pho ong ni nang nai. Bo se ang tangkhouhmo bai ang kamai khemo bai khe ang kthar ongmai ya. Abo Jisu Khristo ni thui kthar bai khe, aini thing yo bini thui kthar bai khe sukhlai ye ano kthar khe mung khe se ang sorgo thanngmai ou. Abo no chung brekhe sorgo thanngmai? Jisu Khristo ni deing yo ongmo mo. Chung srai khe nuhkhouh ou ro. Jisu Khristo deing yo se bini thui kthar bai khe aini pap tongmo no sukhlai ye khui mi se ang kthar ong ye, ang tongmulthima ong ye ang sorgo thanngmai ou. Yar mi ro chung srai khe sima le kma, tongmulthima no skang rtuh di hingmo ma le, baihso bai khe chung sa thanng sing khe, Jisu no khathoi di hing se. Mami a Jisu no khathoi khe se ang tongmulthima ong le khe, ro pore khe chung srai khe mai le khe, khathoimo ni deing yo se yani sa ou, tongmulthima ongmo le. Ang saohthaih ye tangmo ni deing ya. Jisu Khristo no ang yachaoh lamo ni deing se, khathoimo ni deing se ang tongmulthima ong ou. Yar mi yo chung uaingsouhmo le kma phi, Isor ni ha bai tongmulthima bo mungnoi no se skang rtuh di hingmo ma le, aini abo se aini phola ni hamari, abo se aini phola ni hampanda. Jisu no ang mai kheno aini phola ni hampanda le kine. Ang tuikhouhmo mai ha le koi. Thoipaimo ni yakgu ang sorgo mai ha le koi Jisu Khristo no khathoimo ni. Abo aini phola ni hamari ya de abo. Phola ni hamari no bo no. Abo no se saohthaih di hing Jisu le sa tong se. Hamung sni ya purthimbi ni nangmo, bahai mthui ni nangmo, kaimung chumung, thumung chumung, chámung nungmung, abo rao no saha saha uaingsouh ye, choungphi ye uana tongmo ni slái le, jang Isor ni ha bai tongmulthihma, Jisu Khristo no khathoimo ni yapri yo, Jisu Khristo no maimo ni yapri yo phola wo angba to de to ha to ya, ajang khaoh bai saohthaih kuh nai se. To ro chung khathoinai rao le Jisu Khristo no nuhthaoh lanai rao no ong ha. Chini bkha wo Isor ni ha no chung khe ha. Bo se ang thang ksung ha wo, ang abo ni jila khaoh bai tor de tor na ha. Bo se chini question mark le. Ang Jisu no khathoimo ni jila khaoh yapri semo wo, ang ba jang khaoh bai de chunang tong, na le jang bahai mthoi khaoh bai de ang ba chu ye tong. Chung uaingsouhthai se. Jang bahai mthoi ni jila khaoh bai saohthaihmo de ang ba yapri se kuh ye tong. Na le ang jang khathoimo ni jila khaoh bai Jisu Khristo no ang khathoimo ni samung ni yapri jila khaoh bai de ang ba saohthaih kuh ye tong. Na le jang bahai mthoi ni jila khaoh bai saohthaih tong. Chung uaingsouhthai se ro. Jang bahai mthoi ni jila khaoh bai saohthaih tong mi sing khe, chung kromo mthaima no ong nai. Phola ni jila khaoh bai chung saohthaih ye abo Isor ni ha bai tongmulthihma. Chung tongmulthihma hingmo le Kchusoyang Isor bai krunglaimo ma se. Khe ang Kchusoyang Isor bai krunglaimo wo ang ba ham de ham, krunglaithaih mi ya de ong ye tong. Jang bahai mthoi ni jila khaoh bai sro choungphi ye, jang khaoh bai chinta khe ye tong thing yo, jang Kchusoyang Isor bai krunglaimo ma gbangma khe relationship mo wo ang ba cho ye tong. Jang bahai mthoi ni jila khaoh bai chung ruhphreh tong mi sing khe jang le cho nai no. Rung khongnoi yo chung kamai ya. Rung khongnoi yo chung kamai ya. Are mi se chung uaingsouhma le kma, ang jang bahai mthoi ni jila khaoh bai saohthaih mi sing khe, jang le ang ongsloih nai no. Phola ni jila khaoh bai ang ongsloih nai se. Abo kautma no ro Jisu Khristo le sa tong se. Are mi chung uaingsouhma le phai di, chung khathoinai rao. Jisu no chung yachaoh la ha. Chung tongmulthihma ong ha. Abo tongmulthihma wo ang ba hing de hing, chung uaingsouhthai se. Ajang jila khaoh bai chung hing na, ajang jila khaoh bai chung saohthaih na, tongmulthihma wo ang tongmo ma, abo no ang drao ri ye, gboima lama wo ang hing na nai se. Abo khe se ajang jila khaoh bai ang saohthaih mi khe se, jang bahai mthoi nangmo le splung ye ri nai. Bo no se chung uaingsouhma. Phai di chung saohthaihlai na, phola ni jila khaoh bai chung saohthaih na, chung nangthouhmo ma khe chung la na. Abo khe chini asirbad, knoi noi asirbad se, phola ni jila khaoh pho asirbad, bahai mthoi ni jila khaoh pho asirbad, knoi noi asirbad chung thuh nai, bo no se chung uaingsouhma. Ami khakchang ha Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámo ni deing yo, chung no mchimai nai bai khe samung phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri nung thou.